Oke guys, kita ketemu lagi dengan channel kami guys. Kita nyari burung lagi guys. Nyari burung malam-malam guys. Kita udah ada di hutan guys. Lagi pencarian guys. Agak susah juga guys sekarang cari burung. Kita cari burung apa aja guys, yang penting dapat guys. Jangan lupa guys subscribe guys. Ayo guys, kita nonton guys, kita nyari burung. Mana? Nah, kata. Nah, Oh, jauh. Hah? Nah, banyak kan? Jauh. Di bawah enggak. Kita balik dong. Jadi selalu murah tuh atau mana deh kan rek? Nah, tinggi bang kan? Ikan. Nekat. Ikan dik, enak kompor. Ikan guys. Ada di atas guys. Sampai Lihat guys, mau manjat. Senteran deh dulu rumah senter mau ah.
dua ya. Nanti bangkong mata-mata bangkong. Ah, keren bang kok. Oke guys. Tah. Iya. Orang pilih lagi. Putih kali. Iya. Akan pun. Kenceng kan. Jangan. Saya mantap hati perutnya. Nah jadi. Ada boy ya. Coba bobohan deh bang. Coba nunduk deh. Kalau lebih kena. Ruah. Sudah mulai lagi. Bukan gitu. Jang. Bukan kunang. Alright. Salah tuh kau. Ya ini mana tanya? Mantap. Allah. Ini kemana yuk? Lalu kata gue sedikit.